Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 17 Me. Nou konmans bilten avek gran tit. Otelye lo Praslin in eksprim zot dezapwentman avek prosedir ki Komite Finans COVID-19 in met an plas pour pey saler travayer dan sekter prive. Lasosyasyon bann operater omnibus Sesel i dir ki zot pare pour transport etidyan bann lenstitisyon pos-segonder apartir demen. Staff Minister Ledikasyon e Departman Lasante ki pou tyek tanperatir e lezot prosedir medikal ler zanfan i ariv lekol dan bomaten, in aprann plis lo bann prosedir. Nou vwar bann detay aprezan. Otelye lo Praslin in eksprim zot dezapwentman avek prosedir ki Komite Finans COVID-19 in met an plas pour pey saler travayer dan sekter prive. Parmi en ventenn manm ki ti asiste en rankont organize par lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, SHTA, selman enn ki'n resevwar let pour ganny en peyman, enn son demann in ganny rezete e leres pankor resevwar okenn dokiman. Sa retar ki annan dan peyman saler bann travayer dan sekter prive par Minister Finans pe lev bokou tansyon e SHTA ti zwenn dan en rankont kot restoran Le Laurier, zisteman pour diskit lo sa size e esey trouv en solisyon. Anmenmtan, zot ti diskit lo aksyon ki sa lasosyasyon i kapab pran. Sa rankont ti dirize par Chairman SHTA, Sybil Cardon, e plizyer responsab lotel ti asiste. It's been a month and a half where we've been struggling with COVID, but I'd like to have everyone start thinking how long this is going to last. We're arguing and looking desperately for support from government. Most of us have received zero support from government. It might be coming, it might not be coming, but it's not a question of 3 months. I don't see a strategy anywhere for how we're going to get out of this if this lasts longer. This is, in my estimation, going to last for 6 months at the very shortest. Where the plane's going to come in for? What sort of social distancing are you going to have on a plane? How long is this thing going to last? But most likely it's going to be an 18-month or 2.5, 3-year situation we're in. So what thinking is there to enable us as hotels, as taxpayers, the people who actually pay the budget that government's busy using at the moment to survive, to maintain our employees? We need flexibility. We need a longer term vision so that we can actually get out of this. Propriyeter Le Duc de Praslin, Robert Payet, i dir ki sagrin li ler i get sa sitiasyon ki tou sa lotel ki'n ganny reprezante dan sa rankont, napa enn ki'n ganny peye ziska prezan. Depi le 20 Mars ki Prezidan ti fer en lanons, ki ziska ozordi nou pankor, nou pa ni konnen kot nou stand, nou pa ni konnen ki nou pou fer. E nou napa drwa fer nanryen parski zot in met restriksyon lo nou. Nou, i pa dan nou lentere pour pous okenn staff nou. Me i dan nou lentere pour mon fer sir mon biznes pa koule, e zour mon biznes i koule, tou mon staff pou koul ansanm avek li. E tou sa biznes lotel osi Praslin pou koule. Enn bann largiman ki bann otelye in fer resorti se ki pandan plizyer lannen zot in pey gouvernman plizyer milyon roupi atraver taks, e la zot vwar zot dan en sitiasyon kot zot pankor ganny asiste. Msye Payet i dir ki i pa pe demann gouvernman larzan pour li, ni pour son biznes, me plito pour saler son travayer. Mon pa dir ki mon pankor konnen si mon pou ganny peye. I ankor kler. Me selman si gouvernman pa pey mwan e mon konnen bonpe landrwa ki pankor ganny peye, nou pou bezwen pran en aksyon serye. E mwan mon'n dir mon staff, si mon pa ganny peye, mon pou ferm mon lotel. Si mon pa ganny peye, mon pou met zot tou deor. Depi semenn pase, bann lotel lo Praslin pe zwenn pour diskit sa ki pe arive konsernan sa sitiasyon e idantifye letablisman ki'n ganny peye e sa ki pa'n ganny peye, e osi ki zot ekspektasyon avek gouvernman. I annan en ta prosedir ki nou bezwen fer avek nou staff. Regarde, akoz nek nou pe koze 3 mwan, OK? Depi konmansman, Prezidan in dir pour peye pour 3 mwan. Me apre, ki pe arive pour apre? Nou bezwen aret koze pour 3 mwan. Sa ki pe arive la maintenant, i 6 mwan, 9 mwan, 1 an. Annou face realite, annou eksplik byen avek nou staff kwa ki pe arive. Me pour nou eksplik staff kwa ki pe arive, nou bezwen konnen si nou pou ganny larzan oubyen nou pa pou ganny larzan. Donk, tou i ansanm. Staff osi ti a kontan konnen si zot bezwen agree to en salary cut, si zot pou kapab ganny peye ziska lafen Zen, me apre, demen, demen i kan? Demen, 1er Zilyet, i dan kelke zour, ou war. Donk, sa ve dir, annou aret met dimoun dan limbo, annou stand up e eksplike egzakteman kwa ki pe arive pour le fitir. Ozordi, Lasosyasyon bann Operater Omnibus in rankontre operater sa bann bis prive ki pou konmans transport bann etidyan pos-segonder apartir demen bomaten. An tou, en santenn bis pou partisip dan sa loperasyon. Sa miting ki ti deroul dan lasal CEPS, Orion Mall, ki sa lasosyasyon i en manm, ti ganny fer an trwa group pour mentenir distans sosyal. Sa lasosyasyon i dir ki in pare pour sa loportinite ki lontan son bann manm pe espere e ki'n vin posib la avek pandemi COVID-19. Lasosyasyon bann operater omnibus ki ti formen an 2012 ti annan 47 manm anrezistre, avek selman 35 ladan ki ti aktiv ziska tou dernyerman. Me la, avek sa nouvo loportinite ki'n prezante pour transport bann etidyan pos-segonder, lakantite manm ki'n anrezistre in ariv 65, de parmi lo Praslin. I ekspekte annan en santenn sa bann bis prive ki pou enplike dan sa loperasyon, enkli enn sorti Praslin. Definitivman, nou bann operater, nou'n fini pare. Parey ou'n vwar dan nou miting la, zot la, nou'n pare. Nou pe zis esper schedule, sa i dernyen keksoz ki nou dernyen letap ki nou lo la la. Nou annan nou 53 30 seaters ki nou bezwen, nou annan nou 42 15 seaters avek set H1 ki nou bezwen. E ozordi nou'n kapab meet preski laplipar sa demann. Me selman nou pe create en pool of backups, sanmenm sa ki annan osi bann operater ki pe kontinyelman anrezistre, pour nou, an ka demen, si gouvernman i demann nou pour met ankor de trwa bis lo larout, nou pou annan. Laplipar bann operater ki la, zot deza annan zot drayver ki zot ti deza pe anploye e ki pa ti pe fer nanryen. So, at this point, nou napa gran problenm drayver apard enn, de, trwa operater ki pe outsource. E pour le moman la, lo market, napa mankman drayver akoz menm bann lezot drayver ki ti pe fer bann lezot louvraz, pour le moman zot available. So, nou annan drayver. I pou kout ant 450 roupi a 1000 roupi par kours, depandan lo grander bis e distans ki zot pou vwayaze. Knowing sitiasyon ki nou ladan, nou dan en kriz, pei dan en kriz, me pei bezwen en servis. So, nou pe bezwen provide sa servis dan en fason efikas, me a en pri ki abordab. So, nou'n preski slash nou price by half pour nou kapab sey kree en win-win situation for operators e anmenmtan pour gouvernman. Pandan sa bann miting apremidi, Chairman lasosyasyon, Msye Mervyn Elizabeth, ti osi eksplik zot bann regilasyon ki operater e drayver transpor piblik i bezwen swiv, bann regilasyon Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen e osi Departman Lasante vizavi pandemik COVID-19. Sanmenm nou ankouraz bann operater pour vin manm akoz nou annan en code of ethics ki zot bezwen sinyen ler zot vin en manm. Parey bann pwen ki'n ganny leve dan miting avek ledikasyon, se drayver ek lalkol, drayver avek drog, drayver avek tifi lekol. So tousala i anglobe ladan, ki mannyer standar zot servis i ete, tousala i ganny anglobe ladan parmi en gran kantite lezot regilasyon ki annan. Tou bann operater in tonm dakor avek, akoz nou'n pran bann step ki montre latransparans. Nou'n kree en steering committee, zisteman pour nou kapab fer bann seleksyon bann operater ki pe vini. E lafason ki nou pe fer, nou pe sey fer en fason ki tou dimoun i kapab met en bis pour son fanmir kapab ganny en dipen. Msye Elizabeth i dir ki zot pou pran omwen en bis par operater, eksepte pour bann bis 30 seat ki annan selman 33, 20 an mwens ki zot bezwen. Fodre note ki bann bis pou pran selman apepre lanmwatye zot kapasite pour gard distans ant bann etidyan. So nou bezwen ranplas sa bann 30 seaters par bann 15 seaters, ki en kote i vin en lavantaz, ou ganny plis operater ki kapab partisipe. Me nou ki pe fer sa schedule, i vin en presyon pour nou akoz ou bezwen pran kont social distancing. Msye Didier Dorizo i en operater avek de bis, enn 12 seat e lot 15 seat. Kondisyon pri normal pour nou kapab konmans travay. E nou tou lasosyasyon omnibus, nou'n pare lontan, ti demande pour nou kapab ganny sa travay, pour nou kapab travay. E mon satisfe pour fer marse nou pei, se sa. La i ariv sa lepok pour nou kapab fer travay marse. E mon satisfe, mon kontan. E mon krwar tou bann operater omnibus, zot tou zot satisfe ek sa pri. Be ou ti pe travay la petet dan letan COVID, oubyen osi ou ti'n ganny bloke? Oh, non, mwan osi mon ti andan, mon pa ti pe travay, mwan osi, e la sa loportinite ki'n vin devan nou, e mon satisfe pour ed bann zanfan lekol e fer marse nou kominote. E toulede ou bis pou deor? Pour le moman la, mon a gete, mon annan zis sa enn Toyota ki pou deor, sa enn 15 seater, be apre pli tar, kekfwa si demann plis ankor, mon kapab met sa lot osi deor tou. Bann staff Minister Ledikasyon e Departman Lasante ki pou tyek tanperatir bann zanfan ler zot ariv lekol dan bomaten, parmi lezot prosedir medikal ankor, in aprann plis lo sa bann prosedir pandan en sesyon ki ti fer kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT, Vandredi. En gran parti sa formasyon ti konsantre lo fason pour servi bann termomet enfrarouz ki pou servi dan sa prosesis. Sa donasyon, pardon, sa bann termomet, se Departman Lasante ki ti fer avek Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen zis avan sa sesyon formasyon. An tou, i annan anviron 150 sa bann termomet enfrarouz ki'n ganny distribye avek tou bann lekol piblik dan pei, depi nivo lakres, primer, segonder e osi bann sant profesyonnel. Sak lekol in ganny ant de a senk sa bann termomet, depandan lo lakantite etidyan. Bann termomet enfrarouz i kapab detekte tanperatir en dimoun a en distans 4 a 6 santimet avek sa dimoun. Pli bon fason pour rikord tanperatir, se ler i ganny vize ver latanp en dimoun. E la, dan sa lepok COVID-19, bann zofisye ki pe pran tanperatir merit santi zot konsernen si okenn zanfan ou menm adilt kot sa bann lekol e lenstitisyon i prezant avek tanperatir ki 37.5 degre santigrad an montan. Tousala i bann lenformasyon ki bann partisipan sa formasyon ti aprann e zot ti menm kapab swiv bann demonstrasyon e teste sa bann lekipman zot menm. Bokou sa bann dimoun ki pe aprann lo screening from lekol, i bann dimoun ki deza dan zot either safety committee or first aid team. So zot deza annan en pti background lo sa bout lasante e of course training pou kontinyen. E apre, from isi, nou pe fer en bout kot zot pe montre lo termomet mannyer servi. Me dan lekol osi, bann health staff pou osi fer en lot pti briefing lo lekipman avek zot. Practically every day nou pe vizit lekol, fer site visit, pe koz ek bann staff, nou pe regard tou bann fason, landrwa kot pou fer screening, mannyer pou set baro, ler pou ouver, kontrole, what not. E of course, next week nou pou still pe kontinyen fer li avek lasistans lasante, nou pou go round, advise, e nou sey, kapab dir, met keksoz an plas dapre sa ki nou kapab, dapre prosedir lasante. Sak lekol pou ganny en health staff at least. Apre, of course, nou annan staff lekol ki ganny train. Departman Lasante i dir ki zot annan selman 16 ners ki travay avek tou bann lekol lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa i fer ki annan plizyer sa bann ners ki pe travay avek plizyer lekol anmenmtan. Ti annan en meeting avek zot sa semenn, kot nou'n koz lo bann diferan gid ki Minister Ledikasyon ek Minister Lasante in met ansanm, so that ki zot konman bann school health nurse, zot kapab annan, like, en leading role dan lekol avek sa larantre lekol. Akoz nou konnen pour dir sa screening pour lekol i en keksoz nouvo, e i annan lekol ki pe panik, konmsi ki si tou keksoz pou sort out byen. Me i malere, selman nou napa ase school health nurses. Me selman osi ki nou pe fer, nou pe bring on board bann lezot dimoun lasante, par egzanp, bann public health officer, bann dental therapist, ki zot osi zot in ganny en pe formasyon dan ki mannyer bann prosedir pou deroule. Serten zofisye ki responsab pour fer deplwayman servis dirzans kot Departman Lasante, Msye Ralph Philoe, ki ti diriz sa formasyon. I dir ki sa bann termomet i form parti en kargezon 400 ki Departman Lasante in aste avek en lakonpannyen Endyen, Hems and Nephews. Sa i termomet ki nou pe adopte kot napa kontak fizik avek sa kliyan ki ou pe deal avek. So, ou pe scan li, literally, ou pe scan li without touching the skin. La prezans sa bann termomet, sirtou sa dernyen batch ki'n vini, i very, en pti pe pli sofistike. Serten spesifikasyon ki ou bezwen obzerve pour ou kapab fer li fonksyonn to the optimal. Otreman, si ou pa pe ganny li byen, ou pou zis ganny en false reading, false temperature. Nou prefere viz kot son latanp, kot nou dir latanp, akoz la i annan en arter ki pase, en artery. So, ou viz lo la, ou ganny en pli accurate tanperatir ki sorti presizeman anndan, pli o profon ou lekor. Sak lekol i osi annan bann termomet normal oubyen digital ki zot pou servi pour konfirm tanperatir dan bann ka lafyev sispe. Sa apre ki sa ka konsernen in ganny izole e an atandan ki sa dimoun i ganny lasistans medikal neseser. Pa telman pli accurate, me selman i pou donn ou en lendikasyon pour dir sa enn ki ou'n gannyen avek sa thermoscanner i ekivalan avek li. I zis en abundance of caution. Me pour fer resorti, annan lekol ki deza in fini aste pour zot. So la i vin en surplus pour zot. En group counsellors lekol lo Zil Pros ansanm avek lezot travayer Minister Ledikasyon in swiv en formasyon lo fason pour idantifye zanfan ki bezwen led sikolozik. Zot in osi aprann bann teknik lo ki fason pour donn led sikolozik bann zanfan ki bezwen. Sa formasyon organize par Lakrwa Rouz e Minister pour Ledikasyon ti deroul kot lekol Baie Ste Anne Primer. An tou, ti annan 18 partisipan, parmi trwa counsellor e lezot ti bann travayer lekol ki annan responsabilite lo nivo management. Sa formasyon li menm ti en demann sorti kot Minister Ledikasyon pour nou kapab ekip zot bann personnel lo premye swen sikolozik. E sa i anliny avek sa nouvo normal ki nou pe antre ladan Lendi pour larantre. E nou pe plito fer en pti labaz, en pti oryantasyon lo premye swen sikolozik avek bann personnel Minister Ledikasyon. Sa bann dimoun ki la, zot bann school counsellors e bann deputy heads. So zot enn bann dimoun kle ki form par dan idantifikasyon bann zelev ouswa bann koleg ki annan bann issues. Dan sa formasyon, zot pe aprann lo ki savedir psychological first aid, ouswa ki mannyer zot pou donn premye swen en dimoun ki bezwen sipor sikolozik, e zot pe ganny formen lo ki mannyer pour idantifye en endividi ki bezwen sa led. Ki pe ekspekte avek bann partisipan apre sa formasyon? Apre sa training, mon krwar zot pou en pti pe pli byen ekipe, an vi ki zot pe met lanfaz bokou lo sa trwa gran laliny, lizyenn, vizilans avek physical distancing. Mon krwar i pou ede plito lo sa eleman vizilans. Zot ava vin en pti pe pli vizilan pour zot kapab idantifye si i annan zot bann koleg or etidyan ki bezwen sa led. Nou ti ganny lenpresyon de partisipan. I annan petet bann zanfan ou menm bann staff ki letan zot in dan lakour, dan sa konfinnman, zot in strese. E ankor letan zot pe vin get sa nouvo normal la, zot pou ale en pti pe met ankor en pe plis stres lo zot petet. E pa tou dimoun, nou konnen pa tou dimoun ki annan fason pour deal avek sa bann stres parey. OK? So sa training i pe donn nou bann lenformasyon petet pour kapab idantifye sa bann dimoun ki pe ganny difikilte pour cope avek sa nouvo normal e menm sa bann stres. Nou konnen Lendi le 18 larantre, i annan bann zanfan ki pe vini, menm teachers ki pe vini, ki ou pou war zot, zot pa pe tro adapte avek sa sanzman. Eben prezan nou bezwen vizilan, gete, akoz pa tou dimoun ki adapte vitman avek sanzman. Menm zanfan, ler i pe vini, nou pa kapab dir a bann zanfan, vre nou pou dir zot gard zot distans, me selman nou pa bezwen kriy ek zot, nou pa bezwen brital zot, akoz en keksoz i pa normal, i dan lemond koze, dan new normal, me selman nou bezwen pli omwen konpran zot, gid zot. E sa formasyon in osi fer pour bann counsellors dan bann lekol lo Mahé. Parey plizyer lezot legliz, Dyosez Anglikan in fer plizyer preparasyon pour kapab konmans bann servis apartir wikenn le 22. Sa kominote pe pran plizyer mezir pour redwir lakantite krwayan ki vin servis. Anmenmtan, zot pe osi dekouraz dimoun pli aze pour vin legliz, me pour plito servi bann lezot fasilite ki a zot dispozisyon. An vi sitiasyon sa pandemi COVID-19, Dyosez Legliz Anglikan in met an plas plizyer mezir ki lotorite lasante in demande. Par egzanp, met lavabo kot legliz e menm mark lo ban kote dimoun pou asize. Zot pe osi demann bann krwayan pour anmenn zot prop sanitizer ler zot vin servis. Touzour dan lespri pour protez bann krwayan, Levek Legliz Anglikan, Larsevek James Wong, in demann bann krwayan ki en pe pli alaz pour evite vin bann servis, me plito servi bann lezot fason nouri zot lafwa. Letan nou pe koz lo social distancing, an akor avek Minister Lasante, nou pe osi demann nou bann fidel ki annan 65 an oubyen lao 65 an, letan ki nou pe fer sa nouvo realite, pour ki pour sa moman la, ki zot pa vin legliz, pour protez zot, e legliz pe reflesi, e donk ki mannyer nou pou kapab pran swen spirityelman sa bann dimoun ki annan 65 an, oubyen plis ki 65 an, bann dimoun ki annan bann kondisyon lasante ki nou pou bezwen, konman en legliz, pran swen atraver telefonn, atraver internet, atraver vizit pastoral, pour ki sa bann dimoun kapab resevwar bann swen spirityel ki legliz pou kapab ofer sa bann dimoun. Dan Merkredi 9 er dan Saint Paul, nou annan en servis ki rasanble bokou bann dimoun ki nou apel bann senior citizen. E donk sa bann dimoun, pour le moman, nou pa pe kapab repran sa bann servis pour sekirite e lasante nou bann dimoun menm. Bann zanfan, nou pa pou reouver church school osi vitman ki nou ti anvi swete relans li. Larsevek Wong in dir ki legliz in fer en kantite refleksyon lo lafason ki zot pou rantre dan sa nouvo realite. Enn parmi i lafason ki bann dimoun ki pou bezwen lakominyon dan lakour. Inisyalman, kan nou pa donn lakominyon bann dimoun, nou sipoze met mask, met legan. Me anmenmtan, nou pe reflesi, nou dir, be si en manm lafanmir dan sa household, li pas legliz, li pran lakominyon pour, dizon, trwa, kat dimoun ki abit dan sa menm household, me ki pa pe kapab vin legliz, zot anmenn sa avek zot. Mentnan, kan Dimans pe fer servis, letan bann dimoun pe pran lakominyon, zot osi zot kapab pran sa bann eleman konsakre, letan pret pe donn lakominyon, zot kominye anmenmtan. Ou alor, si li dan lasemenn, lakominyon i fini rant dan lakour kot zot, lepret li kapab servi telefonn, li koz avek bann parwasyen, li priye ek bann parwasyen, e anmenmtan li, pret, li pou dir bann parol, ceci est mon corps, ceci est mon sang, pour ki bann dimoun kapab kominye. In fer resorti ki dan sa nouvo normal, krwayan i bezwen sey zot mye pour adapte, an dizan ki pou osi annan plizyer sakreman ki zot pa pou kapab selebre. Nou pa pou kapab fer batenm, maryaz, pandan sa bout letan ki koman nou pe ouver legliz. Me apre en serten letan, nou pou kapab rouver bann aktivite koman batenm avek maryaz e en pe pli tar lakonfirmasyon. Dapre gid Minister Lasante osi in met en mwan apartir Zilyet. OK? So, apartir mwa Zilyet ki nou pou repran avek sakreman batenm. Anliny ki preparasyon maryaz ti'n deza komanse, OK? E i pa'n fini anliny avek COVID-19 ek bann restriksyon ki annan. So, preparasyon maryaz pou repran apartir Zilyet. OK? E once ki sa i terminen, ki pou arive Out, Septanm. So, la, seremoni maryaz, sakreman maryaz dan legliz i repran. Lakonfirmasyon, nou'n fini dir ki i pou ganny anvoye lannen prosenn. Dyosez Anglikan pe demann bann krwayan pour swiv byen tou bann direktiv ki zot pou gannyen ler zot vin bann servis dan diferan legliz Anglikan lo Mahé e osi Praslin, pour fer ki keksoz i deroul byen pour tou dimoun. Annou revwar bann gran tit bilten. Otelye lo Praslin in eksprim zot dezapwentman avek prosedir ki Komite Finans COVID-19 in met an plas pour pey saler travayer dan sekter prive. Lasosyasyon bann operater omnibus Sesel i dir ki zot pare pour transport etidyan bann lenstitisyon pos-segonder apartir demen. Staff Minister Ledikasyon e Departman Lasante ki pou tyek tanperatir e lezot prosedir medikal ler zanfan i ariv lekol dan bomaten, in aprann plis lo bann prosedir. Mersi pour swiv bilten e bonswar.